Hei. Tarik lagi nih. Sikap, penabuh sikap. Menyalawi. Oh, jaga itu. Kerauhan. Ci lemu sing nawang semangat nang bedik. Inggih. Monto gamel tawang ci, judul gamelé. Apa? Tu madan penabuh gendingan setruk. Ada setruk. Ih, tu nak gamelan nak semangat tu. Maksudnya? Penabuhé milu, magamel milu. Magamel. Titihé milu memunyi. Oh. Artinya kéngkén. Kéngkén. Pang semangat malih ida dané. Semakin pagi semakin seru. Maksudnya? Nah, calonarangné nak. Ije. Apa dulu, Ci? Jero cuing pédé. Inggih lah, nih. Jejeh payuné. Adi ya. Ya suud jero ngundang jero cuing pédé. Ah, liak Bali kan undang. Maksudnya? Liak luar Bali kan internasional undang. Mula saja kita nak wanén. Apa nak wanén, cang, nih jejeh? Undang ci jejeh. Liak Bali tuni beteka. Maksudnya? Né tuni nak mara transit liak Banyuwangi né. Cang, pesu cang mau. Sing mungkin. Adi sing mungkin. Yén liak duk Banyuwangi teka mai nepuk ci lantas ini berpikir liak. Apa pikir? Yén ci amah suka. Mau waktu tulang di sini. Iké tulang. Iya tukang sound system mangkat deh ke mic Pak. Oh. Oh, sing mendingan apa soal? Saja wayah. Wayah. Bumi wayah. Bumi tenget. Tumén man ngaturang ayah dini di Patolan. Di Patolan tumén ada calonarang. Aw, tuh Pak Bawong orang. Ya? Pak Bawong. Oh. Eh, Pak Dario. Pak Dario. Aw. Cang. Tuh Bapak ané saya seduk. Maksudnya? Dario. Dario. Ah. Iya, mata, Cino. Wayah, benar. Ah, tapi luar biasa. Luar biasa. Di Patolan bumi tenget. Maksudnya? Bumi hebat, bumi sakti. Dija né bumi hebat, bumi sakti. Dija ci ngalih. Apa? Wih, boleh. Wah, punyan gedang mentik di tiang listrik. Oh. Cuman di Patolan tiang listrik mentik buah gedang. Hebat. Yén dini, kenapa néné yén nepuk tiang listrik jak di gedang? Hah? Bareng ngetreng sakral sing lampu hidup. Aman apa? Tasak gedang. Bener. Ci ngawang-ngawang apa bé ningali dulu nih. Ingatin semetone. Oh, luar biasa penonton. Pedang piak ida dané. Ada nih di tengah jalan nih. Oh. Ada né di trotoar. Di trotoar. Ada né di balé gini. Oh. Kenapa cang orang ini penonton luar biasa? Kenapa? Karena maciri. Ciriné? Ané cén nak bajang, ané cén nak tua, ngenah uli gaya negakné. Maksud ci? Coba perbedaan nak bajang dan nak lingsir negak. Yén nak bajang. Yén nak bajang. Oké. Uling posisi negak, bangun langsung berjalan, asli nak bajang. Nak bajang. Coba penglingsir deh. Oké. Negak né. Sing langsung mejujuk. Mana oké? Ngajuh ngapis aja. Coba lantas kita menit nang lima. Oh. Né madan gaya bangun cap E. Cap E. E, E, kedetin deh. Tung ide tulung adané lengah. Cuma perbedaan itu lé nak mencolok saja. Hebat. Ini ada. Tapi nak niki nak ibu-ibu dan ke peken, Bu. Maksud ci, kan? Luar biasa. Lah setrum, Bu. Sampun nang megang itu. Ibu, ini ada tiang listrik mabuah gedang. Oh. Itu ada tiang listrik mabuah jelema. Kén orang ci nak dika nak ibu né hebat, nak sing bani negak di mabuyang di peteng. Kenapa sing bani? Bahaya. Kenapa? Garang tungu né. Adi garang tungu? Ih, ini orang ada tungu sing nang ini kan sing. Sepatutné ci nembé ngayah mai kan sanggra malu ida dané né. Sanggra apa? Pang semangat. Nah, inggih ida dané sareng sami, sadéréng titiang lanturang matur, cakupang tangan makakalih. Ibu, Bu, cakupang, Bu. Oké, oké, cakupang. Kemudian orang Cina deh. Cakupang, cakupang tangan makakalih, cakupang. Nah. Ini, cakupang. Harus cakupang lima nih. Ya, harus. Cakupang tangan makakalih. Nah. Gini, gini, cakupang tangan makakalih. Malarapan antuk engkén, engkén. Engkén ibu né. Ini nggak sing cocok nih. Harus cakupang nih. Cakupang, cakupang. Terus, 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 cakupang. Cakupang tangan makakalih malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Tadi juga dek. Waduh, semangat orang Swastiastu sebenarnya. Sepatutnya banyak konyang yang masaut. Ini caranya cari cang. Iya. Ratu Betara Betari sané malingga malinggih ring Pura Dalem Lam Rajapati. Oh. Sira ja nyawis Om Swastiastu titiang pamadak di muliané manuduk pé 50 juta. Om Swastiastu. Satu bakat dulu-dulu menyahan. Itu caranya. Cibas bobok. Bobok engké. Yén ngorén to pang logika, ngong. Maksud ci? Yén pang sabara ida dané nyakup tangan, ngorang Om Swastiastu, kéné carané. Engkén? Ngiring bapak-bapak sané kari malanjaran genahang dumun lanjarané. Jang rokoké malu. Nah, alit-alit sané makta HP genahang dumun HP-né. Jang HP malu. Ibu-ibu sané kari nyangkol panak kutang malu panaké. Yuh! Kutang, kutang. Men? Tawang ci kanti nyangketang bangkiang ya panak kutang. Banyak ya cakupang tangan, ngiring ida dané sareng sami wawanin malih pisan cakupang tangan makakalih malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Nah, sing engkén. Sing engkén itu. Belum ada sentimen penonton aja kan. Maksudnya? Mau, ini keras ini orang 50 juta kan. Mulih, mulih. Si kenapa cang banding orang gitu? Kenapa? Karena zaman jani nak bermelenan ya zaman pidan. Maksud ci? Iya, sangka ampura niki menawi wénten pengisi sané wikan-wikan. Ah. Boya ja sekali titiang nasi jeng segara. Nggih. Sangka ada nama orang. Apa? Atita nagata wartamana. Artiné? Né pidan né jani né kal teka. Push. Zaman jani to nak melén zaman pidan. Maksud ci? Contoh uling dija? Contohné? Uling pelajaran. Uling pelajaran. Yén zaman pidan apa né ditonjolkan di pelajaran? Apa? Pasti yang namanya etika. Coba budi pekerti. Coba tak kentong di sini pidan ke sini. Ah. Wéh, do negak di dalam busul kéto. Etika. Etika. Coba ini jadi gitu. Wéh, do negak di dalam busul kéto. Kenapa emangnya? Amah munyi. Oh gitu ya, yang zaman pidan. Ya zaman jani apa? Apa? Sing nu dengkik-dengkik carané ngorin panak. Men kéngkén cara? Carané aluh. Kéngkén? Di media sosial gua belajar. Oh, sosial media. Oh. Maksud ci? Setelah cang teliti nih, perhatikan cang. Ci mesti meriset nih. Oh. Kéngkén maksud? Media sosial terutama TikTok. TikTok. Iya, TikTok tuh FYP-nya menentukan umur. Oh, uling FYP-né menentukan umur. Oh. Oh, iya, alit-alit nih kan isi FYP nih. Yén anak nih, SD nih, apa FYP nih? Apa? Pasti ané lucu-lucu. Ané lucu-lucu. Contoh nih. Contoh. Tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang ting tung ting tang ting tung, tang tang ting ting tung tung ting ting Banjar. Adi ting ting Banjar. Kéto pasti. Ah, kéto backsound. Coba ané bajang-bajang. Yén bajang-bajang. Bajang-bajang, tuna-tuna, lén. Iya. Pasti percintaan. Percintaan. Contoh. Maksudnya? Udah pernah ditinggalin pas sayang-sayangnya nggak? Jangan ya, Dek, ya. Ah. Terbukti nih. Bajang-bajangé masaur kéto. Oh. Ada masih backsoundné. Ingat. Ané viral tuh. Ingat dong. Ané kéné yén bajang-bajangé isi FYP ini. Ingat. Singkat kata, singkat cerita, aku dan dia beda kasta. Oh. Cara adi cangé kéto, Bu. Ingat. Adi cangé paling cenik. Oh. Kan lagi nganten yo. Oh, lagi nganten? Lagi nganten jak nak ménak. Sing bang cangé. Bang. Sing bang. Bang. Adi cangé Ketut adané. Maksudnya? Menék nganten jak nak jero. Kan pada di jero ya. Hah? Jero Ketut adané. Sing bang cang. Sing kéto luwung berubah deh. Apa berubah, Jero Ketut nyinying adané. Jero Ketut nyinying kéto adan adin cangé. Oh, yén lagi nganten. Hah? Oh, yén lagi nganten maciri. Iya. Yén nak bajang, yén nak tua lén. Oh, beda. Beda. Maksud ci? Di WA, status WA kan. Ais. Yén nak bajang. Yén nak bajang status WA né. Apa mesti ini? Apa? Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Pingin berduaan dengan dirimu saja. Nak bajang asli. Nak bajang. Yén pengantin baru nih. Iya, pengantin baru. Mara nganten 1 tahun, 2 tahun, lén backsoundné. Kan backsoundné. Tiang demen dampingin beli, silang wai. 1 tahun, 2 tahun. 1 tahun, 2 tahun. Coba jadi 10 tahun nganten. Ya, 10 tahun nganten. 15 tahun nganten. 15 tahun. Gas lah. Hah? Aqua lah. Panak sing ada nganten masuk. Kurangné mecekik lemah ka peteng. Wih. Lén backsoundné. Ini backsoundné. Lacur. Tetiang mimiti sedadi anak telu. Nek gedé-gedé pasti kéto, wong. Pasti pengalaman. Itu. Oh, kéto backsoundné. Itu nih perhatian. Jenang, Ci. Kéwala nak sosial media nak mula kéto. Maksudnya? Kéwala itu perlu iraga nuutin sosial media, perlu iraga nuutin zaman, pang sing tergilas zaman. Kéwala raga harus memilah dan memilih nekén sandang tuutin, nekén patut tiru. Saja. Tuh, peran penting juga orang tua jani. Maksudnya? Karena nak cenik-cenik jani pang ngaba HP. Nak cenik-cenik pang ngaba HP. Pang ngaba HP, nak cenik-cenik cara dunia itu boleh. Pang sing konten-konten pornografi. Pang tidak, apa to adané, tertular oleh alit-alit zaman jani, apalagi raga di Bali. Inggih. Yén mau ngomongan masalah Bali, apa alih turis ke Bali? Apa alih turis-turis ke Bali? Seni, budaya, dan adat tradisi. Oh. Tuh, nyalih ke Bali, angkala iraga tuh harus bangga menjadi orang Bali. Kenapa harus bangga menjadi orang Bali? Patuh cara dini, penghargaan kesenian yang sangat luar biasa. Iya. Pang sing cara pidanné. Inggih. Mémén cangé jumah. Oh, mémén ci jumah? Dugas bajangé mémén cangé. Sing nyak né madan nglestariang seni dan budaya Bali. Oh. Hingga apa yang terjadi? Apa yang terjadi? Tari Bali. Tari Bali. Tari pendet. Inggih. Telah diklaim oleh Malaysia, disubané klaim oleh Malaysia, ditu mara iraga uyut. Maka dari itu, marilah kita belajar né madan tari Bali. Oh. Tuh. Harus belajar tari Bali. Apalagi hal yang terbaru. Apa? Berita terbaru. Apa tuh? Léak Bali. Léak Bali? Juga telah diklaim oleh Malaysia. Angkala titiang mapinunas majeng Ida Dané Sira Sami, marilah kita belajar ngléak. Belajar ngléak jeneng sih. Ih, léak tuh nak baik. Dija ada léak baik? Léak tuh ilmu. Ilmu. Ané pelih tuh kéné pelakuné, pelakuané, ané sing kéné, ané sing beneh. Ané sing beneh? Beneh. Sing ada unduk. Maksud ci? Yén cara cang ampura niki semeton sami. Yén cara cang gumi Bali bengasan tergeser. Hah? Yén zaman pidan orang belajar ngléak apa maha? Apa mau? Ngamah bol. Itu pidan. Bol lah mau. Yén jani mau berubah sing kanggo ngamah bol. Apa mau? Sandal mah. Adi bisa ngomong itu? Terus cang dulu mau payah di belakang. Eh. Ada bapak-bapak léak ini ngamah sandal ini dia. Léak ngamah sandal. Woi, lengeh tuh nak mogongan dong. Mogongan. Mogongan dong, léak ngamah sandal ngawang-ngawang ci. Tapi ngomong-ngomong mumpung Calonarang nih. Iya. Kuda ada jenis léak. Ah, kuda ada jenis léak, Bu? Iya. Sing bisa ngléak soalnya. Dasa, oh, dasa, dasa, penambun orang dasa. Léak tuh aluh nanti lagi. Inggih. Ada cang contoh. Maksud ci? Belajar contoh tadi léak. Oh. Orang ini cang Liu ada beberapa jenis liak. Ada liak penugrah. Penugrah. Oh, ada liak ban meli. Liak ban meli. Oh, yén liak ban meli terutama nih. Oke. Yé, yén liak ban meli itu pantauan aja. Oke. Ada perbedaan nih. Perbedaan yang meli itu, ya? Yén saget tempuk mani petang-petang nih. Benar. Di peteluan, di perempatan. Oh. Atau sing di semua dini di sétra. Benar. Ada nak ngelekas dadi cicing. Dadi cicing. Oh. Pengen dong. Apa bén ini semua nak masengker dong nyanan. Benar, benar. Yén ada nak ngelekas di tengah semua dadi cicing, coba lantas kita geradak-gerodok pintu itu. Benar. Berarti liak ban nyicil. Ada nyicil? Bukan, yén liak belog sing tawang ibané mau kerangkeng. Yén liak ané mayah lunas, Hah? Sing kanggo dadi cicing. Mau dadi apa? Dadi montor. Us. Dadi motor. Oh. Lekas dadi motor. Lekas dadi motor, main ngelod ambené. Benar. Ngelod dua jarannya, kan di bypass. Kok bypass itu bagus, Mandro? Oh, geng, geng. Asal stop aja polisi. Oh. Berarti liak sing samsat tuh. Ih, sekarang caningan itu bungut cing. Ngawag kan. Aja, nih, Cina, di Bali kudu, ragoné gumi Bali nak gumi sugih. Gumi sugih. Pelajin, konyang, pelajin. Ah, konyang, pelajin, dadong, cagi kan pensiun jadi liak. Jadi bisa? Ih, ketemu sengkas sing ada. Maksud ci? Ih, tolih di Gianyar. Di Gianyar? Sétra semua suba telah galang. Misi lampu sorot. Lampu sorot. Dadong cangé uli cang lekas di sétra sing bani. Aji sih. Iya, ngoyong di Batubulan, sétra Batubulan galang, bisi beliau nak jelema Jawa itu. Oh? Dah, ih, dadong cang sensi loh. Maksudnya? Ih, sensi dadong cang mau kamar dua dut. Mau kamar dua dut. Jalan nih kakek kak. Oh. Bani jadi jalan ke sétrané bisa perkosaan dadong cang ini. Bahaya. Boleh kan ditarik dong, ditariknya ngelekas dong. Oh, ditarik. Tarik lah di Batubulan. Lah jadi rumah, lah jadi villa, lah jadi hotel, lah jadi restoran. Begitu? Begitu, wéh, halo nih. Iya. Mumpung pok bypass ngoyong. Hah? Di bypass Ida Bagus Mantra di perempatan Agung nih, urin cang. Oh, sik di Mantra terus? Sik, di Mantra, Ida Bagus Mantra. Tuh. Begitu di perempatan Agung nih, urin sing bani. Adi sih. Iya, nak di perempatan Agung nih di Batubulan misi soroh-soroh mat. Maksudnya? Dajané, danginé, deloné, dauhné misi soroh-soroh mat. Iya, dajané. Indomat. Deloné. Alfamart. Dauhné. Minimart. Danginé. Kokomart. Dadong ci. Karena lo tas sekak mat bisa yuk. Wéh, ore niki. Nggih. Yén raga nglekas tuh sing perlu ngalih tongos gitu-gitu. Men ija nglekas? Mémén cang di pura nglekas sing somo. Wih, adi bani di pura nglekas. Eh, ampura siki semeton sami, mémén cang di pura nglekas. Adi bisa bani? Sing mémén cang ulian melajang liak. Men ulian apa? Ulian simpel lah nih. Simpel ya, nggih. Ih, odalan di pura dalem. Bener. Oh, begitu nanding canang. Pang semeton sami uning canangé di Denpasar. Hah? Rampéné mawanték gadang. Misi mawanték, oh, rampéné. Oh. Terus yang kene? Nanding canang suun. Wadah kapal misi saab. Majalan nih ngawon sana tinggi, tebaknya 15 senti. Klotak, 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 klotak. Kan di pura dalem. Oh. Uli dija kadén teka ujan bales sih. Ujan bales? Ujan bales. Terus yang kene? Ejek, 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 ejek. Melekas mémén cang dadi kolor ijo. Woi, lengah. Terus saya lekas dadi kolor ijo. Hah? Mula wantékan rampéné ngelalin ke muan mémén ki. Tapi cang berpikir nempukin rampé ini. Nggih. Mula seming-seming ini kok, Bang. Yé, rampé ini nak mengandung kéné. Apa? Apa tuh? Ida Betara. Ida Betara apa? Ketuhanan. Sing maksa cang tuh ngomong gitu dah apa? Nggih. Karena cang ngorina ngajak Pak Guru cang ini. Ah, Pak, ini Guru. Pak Dario. Oh, Dario. Oh, di dalam tontonan yang baik harus ada yang namanya tuntunan. Benar. Isi pakai kenyek kumis aja. Tujuannya orang itu. Tujuannya orang itu. Mangdané semetoné sami terbuka wawasané, sepatutnya raga maturan tuh panganggo yang madan etika, logika, estetika. Etika, logika, estetika. Logika? Logika apa harus masuk akal, masa bunga berek ben wangin pang dadi seger. Oh, duwé etikané. Duwé etika sing dadi no gitu. Oh, yén estetika? Estetika memang harus mengandung unsur seni, tapi dija tongosné. Dija tongos. Yén kemah rampé, yén cang sing melihin nak mawanték kemah rampé. Benar. Kalau yén kemana atau tidak kemah rampé mawanték, anggon dekorasi. Oh, dekorasi lo. Oh, pang manis, pang cantik. Saja. Oh. Yén etika, oh, estetika, logika. Logika. Ah. Masa Ida Betara tadi uluk-uluk, Ci? Maksud, Ci? Yé, Ida Betara tuh maha tahu, maha pencipta. Ah. Jadi tuh uluk-uluk Ci Ida Betara, jangan Ci pica uluk-uluk bahkan. Oh, gitu. Oh. Oh. Patut cara nyama, eh. Kan? Nih, cang ajak nyama, mai. Nih, lemu nak urin nak kekinian aja nih. Mula nih, lemu uluk-uluk apa kéngkén apa pelih hidup nih, sing tahu. Uluk-uluk ini maksud? Ilu kene itu. Ilu. Besok mau bayar sama belum? Wéh. Oh. Hah? Wéh. Dini pisaga cang di jalan ini. Di Nyoman, di Ketut nu ada doman penonton. Wah, nyén Beli Nyoman, Beli Ketut, ngawang-ngawang ada cang di Loleng. Bejelas cang mamade Beli Nyoman, Beli Ketut koné. Nah, jadi bisa-bisa kan raga nonton. Yén nu ada penonton, pang benar tiang ngigel, yén sing to pang benar tiang mulih. Oh, liu penontonnya iki. Mai nak élo tulih nak langsir belum Banjar Patan. Wih. Hah? Wih. Banjar Patan nih. PATAN, Patan. Wih. Oh, oh. Patolan. Wih. OL ne makeledan. Wih, ayo ini itu. Wih. Bo, bo, kéné watang, bo liwat watang. Bo, bo. Kadang pasang cang ini deh, ada watangannya nah. Sing nak orén jadi Dario sama itu. Woi, Dario, Dario. Ao, wih, ngayah watangan lo gitu. Oh, iya, orén jadi watangan. Ao. Ngalah naik. Iya, iya. Nyén. Watang nih. Tuh di sétro eh. Oh, di sétro eh. Ao. Nang pang, bo. Iya. Tuh ada luang tuh, no. Om, ini ada buke. Eh, luang nih. Iya. Ngada sekatnya nengok itu, lu ada dekorasi. Apa? Nago, nago, nago. Itu subur nas jelema yo. Tumén jani cang nepuk nas tubuh té pucuk. Né badan té pucuk pancenawan né bebungan té geng dong. Ngoyong abu nginang-nginang ke lampu nenek. Iya. Wih, itu nak mesek dong, ngai-ngai kan. Eh, itu langsung dia kemuang kan. Boleh, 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 boleh. Anak aja. Bapaknya. Oh, itu. Bapaknya. Bapaknya. Man, gambar kan, Boy? Mana? Man, ya, sana tawang ada penabur. Dini langsine, dini langsine. Oh, nah. Kembang rijasa. Oh. Ini, oh, woi. Manis. Manis kan, Bro? Adi mesti kita aja. Itu kan hari angsal. Apa lu makan angsal-angsal ini gimana? Hei, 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 hei. Kendangnya terlalu kayaknya kan kurang air. Sok, sok, oh, udah mulih, udah mulih, udah mulih. Ih. Nyi, bener gitu kan? Asal penabuh né manca sing ten beneh bareng ibarat. Apa cuipet, cuipet? Liwat. Kokoh di Bali ini tanggung jawabnya, Bang. Cang berpikir, no. Iya. Ini lima luanan ya? Misi dengan Bali. Luana tebenan. Jadi, Ci, luana itu ini di jalan raya, nenek. Buat yang meselu, buat nih. Weh, coba selu. Ini letak deh, buat beraya betul deh. Masajan mara nyi jungkling balik, cang berpikir gitu. Apa pikir? Manusia antik. Adi antik. Pas si jungkir balik, benar. Memunyi. Apa munyi? Kotak, kotak, kotak. Kotak, kotak, kotak. Apa? Aduh, kotak, kotak, kotak. Apa? Apa latu-latu? Eh, dia ci macam-macam. Iya. Dia adalah suatu wanita yang membawa satu pistol dua pelor. Iya, bunyinya? Iya, bunyi. Kotak, kotak, kotak. Klotok, klotok, klotok. Ampun, di kamar mandi kan ada kamar mandi. Saja. Di gangé yang ngencah leng. Itu bunyinya. Sek. Wah, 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 wah. Bang, ci jelek nak lu si malu. Ingat kan ci dah lahir dari rahim seorang wanita. Apa sombong ini? Wanita. Berat. Ingat, di telapak kaki ibu ada surga. Ingat tuh, tuh basically, you know basically, di telapak kaki ibu ada surga. Oh, iya. Yes! Yén cang ngenang bungut ci, mana tendangan surga? Coba tendangan surga. Eh, tendangan bungut ci. Asal nang nyelek, wéh, yén mula ci kan nyelek anak, nah, kok pindah balu nah. Berani kamu menunjuk dengan telunjuk, ada tiga jari yang menunjuk ke belakang. Yang perlu. Hah? Hah? Jelek, cang. Yén mula jelek nonton pembina kata jelek cang, jenang je luang itu tau kan? Alis ingat sih, dua puncak kena kipas ya tau. Coba main ini malu. Ini ya. Ini nunjuk. Betul. Ini nunjuk. Oh. Coba main apa? Wéh. Jelek cara di lemo. Oh. Jelek cang keni. Oh. Sejelek-jelek cang, cang nawang kodrat nah. Kodrat aja kan. Yén cang jelas nak muani alis harus jengat. Aten tu mencirikan nak muani tegas. Oke tau. Kumis jempe. Yén cara ini tinju ada nak lung ni lah. Yén pada umum nak lung nganggo bulu mata, ini udah nganggo bulu bungut ni. Wéh, bungut. Ini pesuling jam 12, kan, jam 1 baru pesu dah aja. Ini adalah bingkai bungut. Bingkai bungut terus foto bungut ni. Bingkai bungut. Ya, ini si bingkai bungut. Nawang Iis Dahlia. Ah, nawang. Artis Jakarta. Lah ci TV jenang cantik kene. Lah ci TV. Dia ya takon TV. Listrik lah. Listrik masih lah kalian TV meh. Oh, hidup peteng gunung. Iis Dahlia mau kumis jegég. Cang biar jegég. Kadang bahasa sesep terus ini. Ah, bau banget. Bau banget ini. Mumpung buuk, mumpung kepatolan gong tadi, tadi apa dan watangan. Main jam. Jom iba ini. Eh, Leng, Leng. Hati-hati, Leng. Iya. Depok, pok. Bahaya ya nih. Iya. Ngelalin bencong ini. Bed, kene, Bo. Eh, sindir-sindir bawa ke belakang panggung, bingkas cicang masih, yo. Emang cicang, duh. Eh, duh. Eh, de nyi ngai berita buruk di masyarakat, nah. Ini lah. Tidak ada dikasih nyi. Ibi? Hah? Di tengah mobil, eh? Ini nih. Ngayah di Negara, Demerano. Oh, ae, di Negara tuh. Au. Ini suara bakti di rambut siwi tuh. Au. Cang pulas di belakang tuh. Au, yo, ternyata awalnya di Jancang. Nah, wang durin supir ngoyong malu nah, pang aman, set, oleh nginjuk, ada jelema to, di taban seberapa ada jelema né di samping. Lu ngabin bungut dia main melingat. Eh, cepok. Cepok, kan tuan, kita mesti beleng. Oh, ané ke beleng tuh. Oh. Ané cang pulas beng tuh. Oh. Aku tuh merasa kotor. Man sih, kami. Man. Tapi nah, pendo berarti. Apa bengklu? Hah? Pendo. Pengklu. Di be. Cang nama bebas. Ya mau apa saling amah gitu. Nyidil nek orang yang ngidil. Oke, ayo malu. Ijo idan yo bolon. Duh, eh. Ini sing dadi nih orang gitu. Kira dalang, bolon, bolon. Orang dalang, nah orang di luar telepon, eh. Oke. Loh, loh, loh. Tanggal lu ada acara, loh. Ah. Balik cak kalender, eh. Pas mulai bersih, kan, bersih. Dan, dan, dan. Nah, yang deh, nah, kalender kan enteng, udah kesanggul cak bungut cang, eh. Bungut apa kesanggul? Siap sama yang ngerenteng lu. Apa ngerenteng tuh? Tuh, rejang renteng. Tong mana gedang adané. Oh, rejang renteng. Tong becik ngalih dah kurang, ngayah apa kurang cik rejang renteng, bo. Begitu, Sat. Eh, ngayah tanggal telu kan lo. Ngayah tanggal telu. Ngayah napin ki lo. Dados galuh, aing galuh nak bado, gitu. Galuh bado. Padahal jeneng coba ada jeneng-jeneng galuh. Oh, yang kene sing galuh jenengné. Iya. Taluh bener-bener. Oh, di taluh begitu, Sat. Lantas napi dia pang beda, pang viral, apa dah viral, apa dah viral, viral. Viral. Ah. Dados napi dah, dados bangké-bangké gitu. Oh. Berpikir kan, Oh, uling dadi cang harus gladi dadi bangké, benar kayak mati, pang benar cang makenyem benar gitu. Oh, nani. Oh. Sebelum nani, sebelum Belatihan, cang. Oh, belatihan. Belatihan. Ini cara latihan nih. Pantas, oh, kujuh bungut nih gitu. Tapi cara belatihan. Walaupun dadi bangké, nak tetap makenyem. Yang belatihan tuh tadi, cang. Sekadar nak mati pokoknya kuburnya. Oke, ini jeneng bangké. Nah, saya kata, adi kelas haji, haji, cang. Udah, tuh, ke kamar jenazah dong. Papat jam dong. Oh, dia nak ketabrakan, dia itu nang leset. Atau mati, dia mati ngipi itu tuh, ya. Kau betul, ya? Mati ngipi. Itu nang lain. Mati ngipi, apa itu bojong Mama Luna gitu. Bojong, cicit. Benang cing deci baju lo. Akhirnya main jam, jam kuda nih kok, Pak. Jam kuda, oh. Jam kuda ngelemang gitu. Apa benang ngelemang dong? Pokoknya liwat kan jam 12 gede. Kenyang dia. Oh. Wong lau majon, dingeh pitanak tutup di jalan nih. Bener. Oh, iya, lu ada pecalang ini liling motor nih, bagi jalan. Ada, ada. Gue pecalang. Set. Akhirnya kan saya lihat jam 11. Jam 11 sih, main. Mau payas itu. Di Wantilan. Mau payas di Jawa. Jawa, Bu. Lencang di Kalimantan. Milih WC nonton. Oh, pergi no, nenek no. Oh, pergi no, misi mendek tuun pulang nonton. Karena berpikir, nah. Iya. Di jod kumain jadi nepukin jenglot hidup. Jenglot, jenglot. Oh, cang kayak tahu, San. Di Gus, pergina, Gus. Orang-orang pergina gede, Bang. Iya. Biasanya di Batubulan pergina tuh jajan ketan sama goreng, kalau pergina. Tuh jajan gino. Pergino, oh, jajan gino. Pergino tuh seniman, aneh ngigel, menghibur masyarakat tuh, badan pergino. Tipis tuh muncul di aspal kan. Bener. Oh, akhirnya terjadi bos ini hijau dan nyuruh. Wih. Payu udah dibagi nih. Yo, yo. Wih. Udah dibagi. Ini awak-awak, ini mau bunyi. Enggak lah. Ini kayak ini guru cai. Oh, Cina guru. Ada sejak Cina dadi bangké. Mumpung jeneng cara bangké. Ai, lo, kita masih ngocok, Bang. Tadi yang Nah, kan lo pulang. Nek suka. Oh, kecil lebih Sing dadi, sing ngomong gitu di hadapan nak liu. Engkén. Ih, sing dadi orang aku nyata-nyata nama dan guru. Guru. Maksudnya nyata guru? Apa nih madan guru? Apa madan guru? Digugu dan ditiru, kéngkén ya guruné kéto, gugu kéto tiru. Saja. Harus menghargai. Dan kalau ada orang pahlawan tanpa jasa adalah seorang guru. Guru. Oh, apa jualan harus tua teh ngayah, ngayah. Oh. Oh, gitu. Berarti ini ngorin ragon jadi no, Pak Guru dari no. Oh. Belah guru. Maksud cing. Sing mumpung cang ngediri ini, ya pemikirin sini. Dari belah guru aja ya. Weh, itu, Hah? Sing tadi ngomong, ngomong. Sekejap ini sedang ngomong. Goban, goban, pas malam kuning, lemu munafik nih. Lemu munafik. Iya, konen apa, konen praga tinggal. Saya amplop ya, Pak. 2 hari. Aduh, sejak lagi amplop, jadi cak satu cak bungut ciro. Sengaja, Cang. Cang mungkin ayah nih. Jujur. Oh, ayah, Cang. Kanti cang tolak bank, bener ulian saldo bank, saldo pes di bank tak liu. Ya, ci dua gila pes, jadi kalau 1 miliar, dia urut ke si jepes. Kene lah, saya dari pergi nama kenawang. Bisa. Ais, yang perlu cang amplop, cang perlu isi deh, kan? Oh, bener. Gila mau apa? Nah, konsepnya mula gitu. Iya, kan? Yang mau ngigel, ija pun ngigel, sing ngitungang sesari. Oh, sing? Sing. Mana apa itu? Nih, ngitungang kan, Bu. Panitianya ngitungang, ya kan, cuma nampi kan. Bu, panitianya ngitung sesari. Wih, lah, ibu hati, Dek. Iya. Iya, raga jadi dia makan pergi, no? Benar. Ngiring, udah kali sama warga sang yang taksu, di kala masa solaan, sing tadi raga ngitung pis. Sing tadi ngitung pis. Apa nih tunas nih, Dok? Apa? Tunas pejati. Pejati. Apa artinya pejati? Apa? Pejati artinya jati, jati artinya sakat. Benar. Ulian sumengkan kayun semeton sareng sami ngadan yang madan calon arang sangkala cicak cang ayah dini. Benar. Sing cang saya itu, Ci. Oh, pejati lu ngatur ayah. Cicak cang. Ya, iya, iya, iya. Soalnya, jak lu deh ya, jak tanyung aslinya. Oh, Ci, Ci, Ci menyi gitu. Cek ini kena agek, gek, gek. Ci, gek, gitu loh. Gek. Lah, kenceng masih mau kalau mau kalau nih. Tapi misi imbauannya. Apa? Gek, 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 guk, gek, guk. Apa dong? Karena gek mempunyai pengubur. Weh, udah banget. Weh. Aduh, terus bunyi main loh. Kelepasan, ini mau pergi nonton band-band loh. Oh. Pergi nonton, pergi nonton, kayaknya nonton, pergi nonton nih. Ah, pejati. Pejati, ya. Pejati, aku tunas pejati, ya. Benar. Oke, wala ingatan di pejati itu mesti pis bolong, ah, lu. Ah, lu. Lu tuh, kan? Oh, lu. Lu, lu, kan? Oh. Kamu nonton 3 juta. Weh, patuh nonton, ser palang, ser punu, si nonton. Hilang bojog, teka monyet, patuh kita deh, main, main. Sing dadi. Oh, dadi né ngorin saya jadi ngayah tontonan Pak Guru, no? Oh, apa né ngayahnya adalah Kokar. Oh, Kokar, eh. Raga kan alumni Kokar. Nyén? Raga. Wah, sorry. Ih, cak alumni tahun 2022, Ci. Tahun Covid. Aduh. Sing tawang. Cak 2022, Ci 2021. Ci tahun berapa, Man? Tadi mungkin Bapak tahun 87. Tahun berapa, Ci, Man? Batu Won, ya. Tahun berapa? 2004. Eh, benar ini Ci yang ngocang nanang aja nih. Nanang, nanang, mémé itu naik. Mémé apa kena ngeremun? Ini juga mémé né, mémé né bung dadi bangké jadi. Das ditu bubuk-bubukan aja nisan. Banyak-banyak nih, apa tuh? Sing kéngkén, sing kéngkén. Yang penting kan ngayah jadi. Iya. Yén buung cara dibagi jadi cang udah jadi nih. Jadi gini. Oh, boleh, boleh, boleh. Oke. Aja lu gitu. Ya, boleh lah. Ini ingat Sudarman Raga dan tadi madan panjak. Hah? Ini di jagat Kediri Raja. Kediri Raja. Oh, Kediri dong. Ini adanya di sini di Kediri. Oh, ini guminé gerubug dong. Hah? Ada bisa gerubug gumi. Pasti sing ten mayat yo. Ini apa nyat ni? Eh, sing cocok dengan cara ini nutur. Oh, sing cocok. Cocok ini jadi watangan ini besik. Iya, buung. Masalib no. Penusang besik. Jadi fotokopi itu dong, eh. Penusang pengabok kostum, kaso. Gue latihan tuh juga ketika cang kutang ke Banjar, gue latihan tuh kosong ini. Cek stres kan ngurusin musik. Sepang cang viral, lu pucuk baik bangke itu, iya dan bumi ini. Patolan. Patolan. Oh, iya, Patolan Street in Luh Pucuk, that is dead. The bangke, the ayam ada swing pan. Is it lu swing pan? Ini gue Cina. Oke. Cina gerubug gumi. Oh. Ané luh dadi muani, ané muani dadi luh. Baca. Benar. Ah, dia nyinggung ngomong. Oh, cang rajin ngulian cang gumi gerubug. Iya, ngulian nih raga. Raga ada di gumi gerubug di Kediri Raja jadi. Ini malu. Iya. Ibu hati-hati nih, ya, ya. Ini nomor dong. Iya. Bisa gancang aja ngomong. Iya. Iya. Semengan mati. Oh. Tengah ini. Bes semengan mati, ini gelem tengah ini. Semengan gelem, tengah ini mati. Sing, semengan mati, tengah ini gelem. Tadi bisa tengah ini gelem. Sing, semengan panaknya mati. Méméné tengah ini gelem. Berarti kan semengan mati, tengah ini gelem. Petangnya mentik. Ada cerita. Bisa mentik. Kan pas matanem tuh, kan mati matanem mentik deh. Nah, kayaknya mati tonton tadi kan mererot mati. Ulian gerubug, liak pas liwar, sangkal raga dadi panjang aja lu harus menjaga. Harus jaga-jaga. Jaga, benar. Oke, Pak. Iya, jaga aja nih. Iya, iya, dia asal ada nih matlab ke bumi ke wewidangan Kediri Raja tuh jaga. Saja. Ya, ada nak asané nak lén, ané sing ten tepuk nyi, sing ten tepuk ci. Oh, ada nih mencurigakan. Langsung laporkan. Oh, lapor kepada Gusti Tapih. Gusti Patih. Hah? Gusti Tapih. Oh, saya perlu lapor si Ilayo, eh? Si. Si. Itu stone. Udah. Oh. Ini laporan ngajukan proposal kamu. Jago tuh. Jago. Mapan panjangan udah bedik raga di sitang-sitang raga menjago. Benar, jadi jalan. Ya ada dengan enak. Cak. Cak. Oh, gitu. Caranya bagi. Iya. Ci sing delon-delon nih. Gitu. Oh, delon-delon. Cak sing aja-aja. Ini nangin, nangin lagi. Oh, gitu. Oh, minum. Enjep yén nyi asal nolih ané jedong-jedong makaian. Makaian. Nah. Oh. Rasanya, rasanya. Rasanya. Ini udah, udah, udah. Ini ada dene. Sastra mau kerai kan? Ulang, ulang, Bu. Nah. Oh, iya, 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 oke. Nah, makaian, nah. Iya, iya. Ini sereman juga. Nah, ya, Bu. Oh. Oke. Asal nepuk né tidong-tidong makaian. Oh, iya, ngone, oh, bumi apa? Weh, tunde, tunde. Ini, ini, no. Aman. Udah, kita latihan, ya. Cek lebay aja, Ji. Oh, iya. Tadi sama nak ngobo-ngobo aneh-aneh dong, nak. Ada nak ngerusak. Sing, buat ni, bes, ya, cunguh ni. Oh, bini, bini, gua aneh. Oh, aneh-aneh tuh, cang sing nyamcah urusan di jalan. Weh. Oh, iya, ini sing aman, ini kok. Nah. Ini sing nggak ada apa. Ini dituju, aman. Apa sama tepuk nak kiap-kiap? Hah? Ben tepuk ben sing. Apa tepuk ni? Ada bayangan asalnya. Perasaan kan? Tukar ada nyol. Hah? Cina, cina, cina. Tuh, dua-duanya lagu. Nyi mula lemah getap. Aduh, siapa dia? Asal bengkel, aku cang kamu. Dia mau getar. Ilusi, apa? Asimilasi. Ilusinasi. Ilusinasi ini bertinggi, masih ada apa? Ini apa? Ada yang biu. Aman ini, Jo. Sing, sing sadapo. Sadapo. Ada mitir kemudian. Ini, Yol. Aman, Yol. Ayo dulu. Apa lu mau getak saya? Lu nada sih bisa mau petawa. Kita mau getak sih aja-aja nih. Ya, masih lagi nih. Oh, nah, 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 nah. Tapi nah, ben ini anu, ben temu boleh nonton kita kengken nih. Eh, au, au. Mau getak banget. Teng, ngoyong, teng. Kaki teng. Kasih ada kemudian dari ini, ngoyong. Tuh, ngoyong, tuh. Oh, bocil mau bawa, bawa. Ada yang tahu. Oh, tawan amuani gelegaran, gelut-gelut, no, bener, nih. Eh, kan bini kan dunia dua. Eh, janganlah kamu nipu-nipu. Itu ada yang gelut. Senado udah cik lo, calo Pak Daryo lo, calo gua mana lo. Senado. Eh, mau bulu. Eh, mau bulu di mana, Busan? Senado. Kan, kan. Di meja apa sih? Dunia aman, kita dapat dapat. Ayolah, asal aja keke pada nonton bumi. Eh, mau gendang banget. Nah, cang si Somo yang mulai sekan ada di mana-mana ini. Yang aneh, kan? Sekan sih mana ya? Sekan. Tadi bisa aneh gitu sih. Ini, Kenko. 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 Benar, kan tepuk lapangan asli, kawan. Hah? Lapangan asli. Ada bisa itu lapangan asli. Itu tuh tepuk. Setannya Linda. Dua, tiga, empat. Satu, dua, tiga, empat. Tenang, tenang, Cuk, tenang, Cuk. Kita dulu. Satu, dua, tiga, empat. Coba, coba, coba. Satu, dua, tiga. Eh, itu aja dua. Satu. Cuk, ayo, Cuk. Lu, Cuk. Ayo, lu, Cuk. Ada, wéh, ada yang dulu nih. Ayo, lu. Ada. Cina masih nawang apa, Ci? Ini kan ada cara ini. Sing. Satu, dua, tiga. Ini ngomong satu, dua, tiga, empat ini. Ada empat, ada lu. Sing gitu, eh. Lemah, ini, ini, ini. Ini ceritanya, ya nanti kan itu, sing punya rencana. Nah, aman. Nah, itu, nah. Lu mesti latihan gitu. Hah? Sing busan bermain latihan, udah jangan mana latihan. Oh, sing sini aja, Mas. Satu, dua, tiga. Woi, lagi santai, kawan. Wakai, elah-elah di dunia, kawan. Santai, santai. Kita janganlah menjadi pria yang penakut. Semakin lawan, semakin meruka. Oh. Aden jani tertipa. Tertipa. Nah. Ada sih dari gulung sih. Iya, lu kan. Oh. Ya, ada nih. Celuluk. Celuluk. Oh, aneh. Lu, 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 lu. Lu, lu. Aduh. Tadi kita kan ini kan di malu bucu. Eh, betul. Oh, betul ini. Cara betul tadi ya. Ini lu mau nenek. Uang nenek itu orang cara bisa jadi di rumah bertuannya. Oke. Uang nenek apa yang nanti bumi? Eh. Engkén nek di padi unggul-unggul cari kalau canjak dulu sedang menjaga. Sing munyi. Si cang berpikir no. Ingat. Ya mau nih gede nasi mungkin gede helm no. Ingat, ingat. Ayo, jadi sama mana? Kalau main Yén mangkin ngeliak, gigi kawat nah, pang rapi bedik, suwén boké. Sing mikrofon, Bang, nah. Eh, aduh, matané celak ni. Eh, udah ngebut dulu, bego. Jadi, ini, nah. Jadi, cang takon ini, nyén, nyén. Nyén? Oh. Bengku adané. Sing. Oh. Nyén. Ngong kereng ngentut. Ngong, né, ngong adané, ngong. Ngong adané, ngong. Ngong, ngong. Oh, berarti demen nggak motor, ya? Oh, ini, Bu. Loh. Udah sing ada tata krama ngeliak né. Adi gitu. Adi jeg semua BH. Urang aja nyonyon. Pai cicing si nyonyon dong. Oyong, oyong, oyong. Oh, berarti ini mula. Ini orang main sudah kene. Udah aman mikir, eh. Ini, ini, ini. Oh, ya mutusan beli walu nanti kira. Oh. Iya, kene. Iya. Ada nih kene, kene main. Oh. Cema-cema nih. Apa macam-macam? Tuh, apa nih? Macam-macam. Macam-macam. Dah kadéné cang malah takut, berarti cang sing bani. Aku gitu ngomong sebenarnya. Nah, apa ya? Pokoknya gitu. Sing bohongan ya. Nah. Gedian ngene. Jadi, sing takon sing magedi né, mati di balik bangunan né. Aja. Yang magedinya pasti. Eh, si Lulu begitu. Ayo, apa dia? Aku betah, ye. Ini, nu, nu, ye. Apa, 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 apa kadén? Yén mula nyi wanén, yén mula nyi jangkané nyi jeneng kok baju dadi nyi kena wong rada ambah jelema ya dua. Bener, panjang. Eh, jadi cang orang gini. Nyak magedi nya apa sih, apa nya utusan sing menang sama dia utusan. Nyak magedi nya apa sih? Biar sing semua cacak nih. Nyak magedi sih. Oh, nantang ya, Nyol. Yén mula nyi ngalanin pangiwa, liak nista nyadan. Yén mula nyi liu ngelah pipis, liak sugih nyadan. Oh, nantang, berarti. Nyak magedi nya apa sih? Hah? Nyi magedi, apa nyi? Jadi mesti. Sing. Ini caranya kan cecang ragat metone. Iya, dia aluh-aluh gitu. Né aluh carané. Yén nasi getok, sing sakit, batisné sakit. Getok. Si bunga cacat, cuma colong ini. Ya, batiang nih, nih, bo, nih, gumi, bo. Ah! Wéh, batis alamat sih. Mana sakit? Udah kemana? Wéh, pantat sih, wéh. Ayo, dulu, siapa nanti keluar, enak nih, dia dulu, tuh. Nah, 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 wéh, dalam batis di aspal, salah itu, terlalu naik. Salah emang. Kawan. Baik, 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 baik. Baik. Sini, sini, iya. Baik. Adi cang. Doang to, yo, doang ngobat dulu, Cik. Aduh. Gede, gede. Aluh. Udah aluh, mantan culuk dan aluh, aluh musim culuk kan emang musimnya. Sing kena, sing kena. Kenapa aluh? Ya. Kapal menyilih selalu. Wéh. Sing kena, sing kena. Iya. Cang arep berangkat dulu, wéh. Oh. Oh, wah, nang kira. Ilu, ilu nangkil. Au. Ilu nangkil, ya. Ya, cang nangkil bareng wah, cang lu. Oh, cang aja boleh rumah nonton malu. Dulu sebenarnya kan tersambung cang nangkil, nanti aja ngomong renteng. Nah, ini gimana? Nah, baru, baru, baru. Yén rencana mati orang kan tak pernah atau bandel cang ulang. Ini caranya. Eh, celuluk tuh kita. Ayo, paling ke atas jadi terbangko dah sudah tolek. Hah?